بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا باي واحد كيتفرج في هاد لي فيديو ديال الشيمي سو بي اس بي. البروغرام ديال الشيمي في لي 2 ans هو لاتوميستيك، من لا كونفيغوراسيون الكترونيك دان اتوم حتى لا جيومتري ديال لي موليكول، كريستالوغرافي، لا سينيتيك دي رياكسيون اللي هي لا فيتيس ديال هاد لي رياكسيون و لي ميكانيزم رياكسيونيل اللي كيدوز منها ان رياكتيف باش يولي ان برودوي. Les solutions aqueuses اللي هما الكومبلكساسيون، précipitation و les réactions acido-basiques ou oxydoréduction. كاينين في وسطهم لي دياغرام EPH عندهم علاقة بأوكسيدوريدكسيون. كاينه لا شيمي اورغانيك، موراها لا بارتي سبي اللي فيها thermodynamique des systèmes chimiques اللي كتهضر على لي بوتونسييل و لي زيكيليبر و لي شونجمون ديتا ديال لي سوليد و لي ليكيد، و l'élèctrochimie اللي كتهضر على لي بيل. Donc نبداو ان شاء الله بالاتوميستيك. Un atome c'est un noyau اللي فيه des protons et de neutrons. Z protons et N égale à 1 moins Z neutrons. Z هو le nombre de protons ou le nombre d'électrons وكيتسمى le nombre atomique. كل électron من هاد les Z électrons عنده 4 ديال les nombres qui l'identifient. Le nombre quantique principal N, nombre quantique secondaire L, nombre quantique magnétique ML ou nombre quantique de spin MS. بالنسبة ل N, ce sont des nombres entiers. N égale à 1, 2, 3, 4, etc. Pour N égale à 1, c'est la couche K. Pour N égale à 2, c'est la couche L. N égale à 3, la couche M. Ou N égale à 4, la couche N. Pour L, il est entre 0 et N-1. Donc, il y a N valeurs possibles pour L. Yani, pour N égale à 1, L, elle est entre 0 et 0. Yani, elle égale à 0. Donc, N égale à 1, elle a une seule sous-couche, il y a la sous-couche L égale à 0. Pour N égale à 2, elle est entre 0 ou 1. Donc, L égale à 0 ou L égale à 1, elle a deux sous-couches, etc. Pour L égale à 0, غنسميوها la sous-couche S, où elle est saturée de 2 électrons. كتعمر لينا ب 2 électrons. L égale à 1, نسميوها la sous-couche P, كتعمر ب 6 les électrons. L égale à 2, c'est la sous-couche D, وكتعمر ب 10 ديال les électrons. و L égale à 3, c'est la sous-couche F, وكتعمر ب 14 électrons. بالنسبة ل ML, elle est entre moins L ou plus L, يعني عندي 2L plus 1 valeur possible, اللي كيتسماو des cases quantiques. كل case quantique كيكون فيها soit un électron اللي كيتسمى célibataire, soit 2 électrons, يعني 2 électrons appareillés. Le nombre quantique de spin ms, يا إما كياخد la valeur plus 1/2 ou la moins 1/2, il est lié à la rotation de l'électron sur lui-même. L'électron اللي عنده ms égale à plus 1/2 كنديرو فلاش الفوق بحال الا كيشوف الفوق، و moins 1/2 une flèche هابطه لتحت بحال الا نقولوا كيشوف لتحت. دونك هاد لي زد الكترون باش نعرفوهم اش من كوش كاينين واش من سوكوش كاينين 3 ريغل اللي خصكم تكونوا عارفين مزيان، هما لي ديفينيسيون ديالهم. دونك لي ريغل دو كونفيغوراسيون الكترونيك دان اتوم كاينين 3. Le premier, c'est le principe d'exclusion de Pauli, اللي كيقول بلي 2 électrons ne peuvent pas avoir leurs 4 nombres quantiques identiques. La deuxième règle هي la règle de Kleshkovsky. فاش كناخدو un atome dans son état fondamental كتكون l'énergie ديالو elle est minimale. وباش نعرفو l'énergie ديال les électrons في هاد les couches et les sous-couches، عندنا القاعدة كتقول بلي ENL augmente avec N plus L. شحال ما كانت N plus L صغيرة، شحال ما l'énergie ديال هاديك لا سوكوش L فوسط هاديك لا كوش N كتكون صغيرة. Pour 2 sous-couches ayant la même valeur N plus L, par exemple 4S et 3P, donc 4S عندها N égale à 4 و S يعني L égale à 0, donc N plus L هي 4, و 3P حتى هي N égale à 3 و P هي L égale à 1, donc حتى هذه عندها N plus L égale à 4, عندهم la même énergie. La sous-couche de plus faible énergie est celle pour laquelle N est le plus faible. Donc في هذا لو كا ديالنا هي 3P حيت N هي اللي صغيره.
دونك الا جينا نطبقوا هاد لا ريغل دو كليشكوفسكي غيعطينا هاد الترتيب ديال لي سكوش 1s موراها 2s 2p 3s 3p 4s كنطلع ل 3d نهبط 4p 5s كنطلع ل 4d 5p 6s موراها 4f 5d 6p 7s etc. دونك هنا غنعاود نطلع نعاود نهبط 6d 7p 8s ونعاود نطلع etc. دونك انا فاش كيعطيوني ان اتوم اللي عنده ان سيغتان نومبر زد اللي هو لو نومبر اتوميك خاصني نبدا نعمر هاد لي كوش اي لي سوكوش بلي زيليكترون اس كنعمرها بجوج بي ب6 دي ب10 و اف ب14 دونك الا عطاوني اي اللي عنده زد ايكال 53 غنبدا غادي وكنعمر 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 وانا غادي كنعمر وانا كنحسب شحال وصلت ديال لي زد اللي كيكونوا هاد لو نومبر دي زيليكترون هو لو نومبر اللي كيكون في هاد لي زيكسبوزون دونك 3p6 4s2 3d10 4p6 5s2 4d10 هنا غنلقى راسي وصلت ل 48 بقاو ليا 5 لي زيليكترون هو اللي غادي نحط في 5p دونك 5p بقى ليها ان سول الكترون باش تساتورا داكشي علاش كنلقاو ليون اي موان كنزيدو ان الكترون باش كيولي هاد اي موان وكتعمر ليا هاد البي كيتزاد عليها واحد كتعمر ليا بستة ديال لي زيليكترون وكتولي عندها لا ستركتور ديال ان غاز نوبل. La troisième règle, c'est la règle de Hund. Pour des cases quantiques dégénérées, c'est-à-dire de même énergie, les électrons se placent d'abord à raison de 1 par case, leur spin étant parallèle et ne s'apparient en doublé que s'ils sont plus nombreux que les cases. Il y a la règle de Hund. Il y a une petite exception. NS2 N-1 D4 ou NS2 N-1 D9, elles ne sont pas stables. Une sous-couche D à demi remplie ou entièrement remplie, elle est particulièrement stable. بمعنى إلا كان عندي واحد لاتوم اللي عنده هنايا S2 D4 ولا S2 D9 من الأحسن نحيد واحد الإلكترون من هاد الS هذا ونعطيه للدي باش تولي لاتوم ديالي بلو ستابل حيت الدي إلا كانت à demi remplie يعني 5 إلكترون ولا entièrement remplie اللي هي 10 د لي زيليكترون سي بلو ستابل. باش نعرفوا لي زيليكترون de cœur et de valence في واحد l'atome. Les électrons de valence sont ceux dont le nombre quantique principal est le plus grand, اللي عنده n كبيرة, et ceux, s'il y en a, qui appartiennent à des sous-couches D ou F incomplètes. Les autres électrons sont appelés électrons de cœur. Ils occupent les sous-couches de plus basse énergie. Ce sont les électrons les plus liés au noyau. شحال ما بعدت شحال ما الان كيكبر وشحال ما انا بعيد من لو نوايو وهادوك لي زيليكترون ممكن انني نحيدهم دغيا. دونك الا خدينا مثلا كربون اللي عنده 1s2 2s2 2p2 دونك لي زيليكترون دو فالونس هما 2s2 2p2 حيت هو لو n الكبير n égale 2 و لي زيليكترون دو كور هما 1s2 هما لي دو زيليكترون اللي كاينين في 1s. Pour la configuration électronique d'un cation, on va enlever à cet atome un ou plusieurs électrons. Je nomme les électrons les كنحيدو هما ceux qui appartiennent à la sous-couche d'énergie la plus élevée. اللي يعني هما اللي بعاد على لو نوايو. كاينه واحد القاعده بالنسبه لي زاتوم اللي عندهم D ou F. Lorsqu'on ionise un atome qui possède des électrons D ou F, on arrache toujours les électrons Np s'il y en a et Ns avant d'arracher les électrons N-1b ou N-2f pour former les cations correspondants. Donc, مورا ما عرفنا هاد la configuration électronique ديال les électrons ديال كاع les atomes خاصنا نكلاسيو les éléments.
شنو هو un élément un élément il est défini par la donnée du numéro atomique Z كل élément chimique عنده Z ديالو ما يمكنش نجي انا نلقى واحد ليليمون اخر مثلا اللي عنده Z = 8 من غير الاكسجين الا لقيت شي واحد اخر نعرف بلي راه غير الاكسجين هذاك دونك بالنسبه لي زيزوتوب خاصكم تكونوا عارفين لا ديفينيسيون ديالهم deux isotopes deux atomes isotopes يعني qu'ils ont le même nombre de protons بحال مثلا Cl3517 ou Cl3717 ils ont le même nombre de protons اللي هو Z égale à 17 ولكن ils ont un nombre différent de neutrons هذا عنده 35 moins 17 اللي هي 18 وهذا عنده 37 moins 17 اللي هي 20 donc deux isotopes هما deux atomes اللي عندهم le même nombre de protons Z mais un nombre différent de neutrons بالنسبه لا كلاسيفيكاسيون بيريوديك جا واحد السيد اللي هو مندلييف ويقسم لينا كاع لي زاتوم اللي كاينين sous forme de tableau بحيث ان كاع les éléments اللي كاينين في la même colonne ils appartiennent à la même famille وكيكون عندهم نفس الكونفيغوراسيون ديال les électrons de valence بحال هادو غنلقاو عندهم S1 هادو S2 كاملين هادو D1 D2 هادو مثلا غنلقاو عندهم P1 هادو P6 واللي كيكونوا في لين كنكون غادي وكتزاد ليا في n هادو n égale 1 n égale 2 n égale 3 من بيريود لبيريود ومن طبيعه الحال فاش كندوز من واحد لاكاز لواحد لاكاز لو زد كيتزاد هنا عندي 19 20 21 داكوغ دونك خصكم تعقلوا على لي نون ديال لي فامي هادو لي زالكالين راني مكتوب هنا هادو لي زالكالينوتيرو من هنا حتى لهنا ce sont les métaux de transition هادو الزرقين ce sont les gaz rares وهادو ce sont les halogènes اللي كيكون عندهم P5 كيخصهم un seul électron باش تكون عندهم la forme ديال les gaz rares هادو كيكون عندهم un caractère radioactif غنلقاو هنا l'uranium وهادو la première ligne هما les lanthanides وهادو les actinides إلا جينا نفرقوهم par bloc هذا c'est le bloc S هادو le bloc D هادو le bloc F وهادو pardon le bloc P وهادو le bloc F donc هادو S1 S2 هادو D1 D2 jusqu'à D10 يعني saturé هادو من P1 حتى ل P6 وهادو le bloc F من 1 حتى ل 14 دونك الا كان عندنا واحد لاطوم اللي عنده مثلا زد 51 ودرنا ليه لا كونفيغوراسيون الكترونيك ولقينا بلي لي زيليكترون دو فالونس هما 5s2 4d10 5p3 دونك n égale 5 يعني لا ليني 5 1 2 3 4 5 وكاين في هاد لا لين ولي كولون باش كنعرفوها دونك هو ديجا عمر 2 زيليكترون في s وعمر 10 ديال لي زيليكترون في لو بلوك دي وبقاو ليه 3 في لو بلوك بي يعني هنا 2 بلس 10 بلس 3 في البلوك بي يعني سي لا كولون 15 دونك اون غرو سي لا ليني 5 اي لا كولون 15 داكشي باش خصنا نعقلو على الترتيب ديال هاد لي بلوك هنا اس هنا دي هنا بي وهنا اف هنايا كاينين 2 كولون هنا 10 هنا 6 وهنا 14 لي بروبريتي فيزيك ديال هاد لي زيليمون كاينين 3 اللي خصكم تكونوا عاقلين على لي ديفينيسيون ديالهم بروميير و l'énergie de première ionisation اللي هي l'énergie qu'il faut fournir à un atome pris à l'état gazeux pour lui arracher un électron فاش كنشدو واحد لاطوم خاصنا نزيدو عليه واحد l'énergie اللي هي l'énergie de première ionisation باش نحيدو ليه un électron ويبقى عندي X+. Pour l'affinité électronique, c'est l'énergie libérée par fixation d'un électron par un atome gazeux. فاش كيكون عندي واحد l'atome وكنزيد عليه
كنفيكسي فيه ان الكترون كيعطيني اكس موان وكيليبيري ليا واحد لينيرجي اللي هي لافينيتي الكترونيك وتتكون اون الكترون فولت. L'électronégativité, c'est une grandeur, ماشي une énergie, c'est une grandeur, رقم qui caractérise la tendance qu'a un atome à attirer vers lui les électrons qui le relient à un autre atome dans une liaison covalente. بمعنى واحد المقدار اللي كاركتيريزي ليا هذيك لاطوم شحال كتقدر تجر عندها لي زيليكترون ديال لاطوم الاخرى فاش كتكون معاها في اون ليزون كوفالونت. هاد l'électronégativité c'est un nombre qui est compris entre 0,7 et 4 où أكبر élément le plus électronégatif c'est le fluor. بالنسبة لي 3 propriétés اللي شفنا l'énergie de première ionisation, l'affinité électronique ou l'électronégativité بثلاثة بهم كيتزادوا il augmente من le bas le haut ومن la droite la gauche ديال le tableau. Pour les propriétés chimiques كنعرفوا بلي un oxydant إلا زدنا عليه un certain nombre d'électrons كيعطينا un réducteur. Donc un atome à caractère oxydant il va gagner les électrons وأسهل واحد كي gagner les électrons هما les halogènes اللي كاينين في l'avant dernière colonne حيت كيخصهم un seul électron باش يوليو des gaz rares وهما سهل أنهم ياخدوا les électrons. Un atome à caractère réducteur il va perdre les électrons وأسهلهم les meilleurs réducteurs هما les alcalins à la première colonne. علاش حيت كيكون عندهم S1 دونك كيكون عندهم un seul électron في الاس ديالهم وكيحاولوا يتهناو منه. Voilà, j'ai la première partie de la chimie. Inch'Allah في la deuxième partie on va voir هاد les atomes كيفاش كيكونوا des liaisons اللي كيعطيونا des molécules et هاد les molécules sous quelle forme كيكونوا.